Horas madihita saluhutna dihamu amanami dohot inanami neng masuk mahita tu pertangyangan di Bornginon jumolo mahujahau kami songon susunan acara di hita na perjolo marede hita sian bukuede nomor 560 sia ayat sada dohot dua na paduahon potum na patoluhon epistel sian Yohanes 10 tolu ayat 31 saha tu ayat 35 na paupaton marede sian bukuede nomor 28 ayat sada na palimahon jamita sian tolu Musa 10 sia ayat sia saha tu ayat 10 alu na paonopon marede sian bukuede nomor 460 sada ayat sada dohot dua huhut papungu pelian nomor pitu tangyang pelian dohot pasu-pasu atong taparade maroha dot pikirata marhite martangyang di bagasan rohat tabe martangyang mahita. Amen. Marede hita sian buku ede nomor 560 sia ayat sada dohot dua. Ode bata tulongang norohaku molohu bereng mati topami saluti kantilang potrongu maka tidak asa ngaponi Diladang di adaran dotobat marete pidong tumacay sona pucuni dolok sumedot ruran mamarinahon sangam di Tuhan marende ang Tuhan mamujihon ode bata sangap dohon marende ang Tuhan mamujihon ode bata sangap dohon. Marhite-hite gowarni debata ama dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot gowarni tondi purbadiana tumo palangit dohot tanoon. Amen. Disuruh debata do anak nagabe pardengganat taringo tudo sata hamu aliak kadongan molosongoni dihaholongi debata hita ikut dohot dohita marsya haolongan sama hita. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata pergogona satu dosan selehon jala patubu ma dihami haporsyaw na sitong tabbay ma haporsyaw nami ganupari asalam togu lehon ma dihami holong ni rohana so marpangasi asa holong rohanami diho dohot didongan nami jolma lehon dihami pakirimon na mangolu asa marlas ni roha hami mabain lomo ni rohami say oloy ma pangiduan nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
epistel dihita di Bornginon, laos on mapatujolo ni jamita tu minggu tanggal 26 Juli, minggu papituhon dung Trinitatis, tersurat di Yohanes 10 tolu, mamukasian ayat 31, satu ayat 35, tajahama margati soring. Jadi dung lauru haribana didok Yesus ma, namar sangap manuaing anak ni jolmai, jala marsangap debata di bagasan ibana. Molo marsangap debata di bagasan ibana, pasangapun ni debata maibana di bagasan dirina, jala tibuma pasangapun na ibana. Hamu akka anaha, sangob basnari nama aurap dohot hamu, luluan muna maau, alay songon naung hudok tu akka Jahudi, dang terbahin hamu ro tu sitopotoki, laus ido hudok noeng tu hamu. Patik na ibaru ma hulehot tu hamu, naing ma masih holong akamu, songon holong di rohakku di hamu, naing ma songoni dohot tamu masih holongan. Apalah sianon mata daun ni halak saluhut na hamu sisiakku, molo masih haholong akamu. Ido sahatna, mertua do halak na tumangihon hatani debata, jala na upiapsa. Amin. Mari dihita sian buku di nomor 28 ayat sada. Hatani Jehovah simana menjolma alalas ni roha siap Martang yang mahita, asini rohama dihamu doho dame, nasiat debata amata, doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamu akadongan saha porsiaon, hata di Tuhata, nagabe jamita, di partangi angat tabornginon, ima na di enet sian buku tolu Musa bidu 10 sia, ayat sia rodi ayat 10 alu. Imamat 19 ayat 9 hingga ayat 18. Saya akan bacakan untuk kita semua, marilah kita dengarkan bersama. Demikianlah firman Tuhan. Molo digotil hamu perbueni tanomuna, dang jadi sudah gotilonmu duruni haumamu, jaladang jadi joputam muna namar pisik-pisik di panabian muna. Perbueni hau anggurmu pe dak sudah gotilomu. Jala unang pola papungu-pungu perbue namar pisik-pisik di porlak anggurmu. Iko pasobommu doi dihalak napugus doho dihalak dagang. Ai ahudu Jehovah de batamunai. Dang jadi hamu manako. Jaladang jadi hamu margabus, jaladang jadi hamu masih pauto-otoan, jaladang jadi hamu manolon natutu marhiti-hiti guarhu, asaunang marlea bainommu guarni debatam, ayau do Jehovah. Dang jadi rupa ommu dongammu manang dubu ommu ugasana. Jaladang jadi pugu ommu upani halak pangula, pola saha rodi manugut. Dang jadi bura ammu halak nanengel, jaladang jadi bahenommu partuktuhat di julu ni halak nama pitung.
ikon habiarammu do de batamu ai ahu do Jahoba. Dang jadi papeolommu uhum di paruhuman, dang jadi hamu marnida-nida bohi. Palea halak na pugus, pasangap halak na sangap, ikom marhitisian hati goran uhumommu donganmu. Dang jadi ho mangalak manaruho kata, makata dongammu sa bangso. Jala dang jadi ho hehe manidangi dopak mudar ni dongammu, ayahu do Jahoba. Dang jadi hosomanmu donganmu di bagasar roham, alai ikon marsi paingot ho tu dongammu, asa unang maniadu ho ala ibana. Dang jadi balosonommu najahat, jaladang jadi marsuni-sunia roham tu anak ni bangsom. Ikon haholonganmu donganmu jolma songo dirim, ai ahudo Jahoba. Ima hatani tu hatta. Di hamuaka amanami dohot ina nami, molo tabigi nak kiningan di kalimat na parpudi di ayat 10 lui, ima ayat na parpudi di turpuk taon di dok, ikon haholonganmu donganmu jolma songo dirim, ai ahudo Jahoba. Ikon haholonganmu donganmu jolma songo dirim. Iman waeng na taida hadumuana tu topik ni minggu tanon nama dok holongido patik na ibaru, kasih sebagai perintah baru. Di hamua kamanami molo di Matius 22 ayat 37 sahat 30 sia, atau lebih tepatnya ayat 37 dan ayat 39, odo di dok taringot tu patik raya. Jujut halak deba madok pati raja. Si haholongan mudu Tuhan debatam sian nasa ate-atem, sian nasa hosam, doho sian nasa roham. Artinya mengasihi Tuhan dengan segenap hati, dengan segenap jiwa, dan dengan segenap akal budi. Alai dus do arganina padua honon ninda di ayat 30 sia. Si haholonganmu dodongami docot dirim, kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Bagaimana kita mengasihi, menghargai, menyayangi diri kita, seperti itulah kita mengasihi, menghargai, menyayangi orang lain. Dihakam na duoma patik na sapului, dirangkum. Jadi inti daripada ke-10 hukum Taurat yang diberikan Allah kepada Musa adalah mengasihi Tuhan Allah dengan segenap hati, segenap jiwa, segenap akal budi, lalu mengasihi sesama seperti diri sendiri. Jadi patik parjulu tu paupaton, ima holong maradopon debata, palimahon tu pasapuluhon, ima holong maradopon donga jolma. Jadi yang vertikal kepada Allah, yang horizontal kepada sesama. Tentu akamang dohot tamuinang suku-sukuta ima molodidok haholongi ma donga mido codirim. Suku-sukuna aisedo dongan na dimaksud. Isedo guaron dongan. Siapa sih sesama kita yang dimaksud? Molodak taboto isi do sesama ta isi do ngata songo dia hita makaulongi. Jadi suku-sukun si songonodo headis pasukuton tu Yesus molotajahan no di Lukas 10 ayat 20 sia didok disi aisedo dongaku guaron. Siapakah sesamaku manusia? Dungi di uduk ni ayati di patorang Yesus madeba Yesus masada upama ima taringot tu sahalak natarsamu di dalan. Jadi lewat ma dung digariangi inon natarsamunon pola do maluk ibana celaka baru lewat ma parjulu didok malim. Alai malimi holat diberek sabing do. Holat dibereng barungi lao
laos di laos si rupani. Dungi lewat mamuse di dok halak Levi. Tok songoni di bain. Nah jadi malim imam Levi, orang Levi ini tokoh-tokoh agama, kelas-kelas yang high lah ini, artinya mereka sudah punya label, tapi seperti itulah mereka terhadap yang di natarsamun nakiningan. Holan di bereng butido dungi di laosi. Alai laos lewa mamuse sa halak Samaria, jala halak Samarion dicap halak Levi manang akamalim dui kafir nasomar agama, nasomar Tuhan. Alai justru ketika si Samaria ini lewat, dialah yang empati, simpati terhadap yang dirampok itu, lalu membereskan bahkan menjamini perobatan yang dirampok. Di sima di dok Yesus isema sian natului targuardongan. Dungi dia lusina sida ma nama rasini rohaido yang berbelas kasihan. Hamu kadongan jok do tak persempit donganon merhite sara, suku, agama dan ras. Isi dodongamu inna boido holan nasa agamana, boido holan nasa gerejana, boido holan nasa margana, boido holan nasa hutana, boido holan nasa lingkungani, boido rupani holan nasa bangsona. Nah, itulah ras, sara. Jadi suku, agama dan ras, jadi sesama itu bisa kita persempit dengan sara. Yang sesuku dengan kita, yang semarga dengan kita, yang sekampung dengan kita, dan lain sebagainya. Jadi mula-mula anak itu cerita ni Yesus, tu sahala natar samuni, suku-suku ni Yesus, siapakah sesama bagi yang dirampok itu? Gak ada label agama di sana, gak ada label yang lain di sana. Yang berbelas kasihan, siapa yang berbelas kasihan? Semua orang bisa berbelas kasihan tanpa embel-embel. Alani dongan dakya dibatasi akka sekat-sekat nakiningan. Jadi hita manuain, taida majudi handpot tai akai sedodongat tadi si. Buah holan hakabi piduisi, manangarong do disi hakai GKPS dohotak ke gereja nasing majurupani. Yesui holan halak batak do disi, Yesui holan halak Kristen do isi, molonunga silom dang donga be, Yesui ala nabirong ibana, sude na di handphone na yak kajol manabirong. Mungkinkah? Dangarong disi nabotar. Tentu dang dibatasi akas sekat-sekat sarana kiningani pardonganota sudedo gabe dongata. Molonunga takas dihita dongan, isi dodongata nakiningan tentu tidak dibatasi dengan agama, suku dan ras. Suku-suku na mangihut ima, songo dia mahita makawolongi. Bagaimana kita mengasihi mereka? Jadi bodo meragam cara ni halak makawolongi dongana. Meragam. Tapi tidak cukup dengan kata-kata. Aitung meribu hali pedok I love you inna rupani. Holong doroh aku tuho inna. Anggo dangadok pabenan. Dangadong lapatan ni. Karena itu kasih bukan teori. Tapi kenyataan. Budan notajaha muse. Di sada Korin 10 tulu. Ayat sada rodi ayat 10 tulu. Bahkan sian na tulu. Hapor seaon pakirimon dohot holong ni roha. Didok disi ubal gado haholongoni. Jadi percuma orang percaya, percuma orang berpengharapan kalau dia tidak memiliki kasih, sama aja dia seperti gong yang gemerincing. Tong kosong nyaring bunyinya. Songo dia mahita makaulongi. Perjolo didok di bagasa trupukon, merhite nama narihon.
Jadi bukti kasih kepada sesama itu peduli, memperhatikan. Bagaimana kita memperhatikan? Nakid didok di bagas satrupuk tai, molo misalla marpanen nasida manggotil dia kahasil ni nasinuan na dak sude ditapu, ditinggal homma. Jadi unak sude dihorus atto. Asa adong tu dongan na nakiningan, akka dongan na napugus, mungkin dongan na nasumangula dan lain sebagainya. Ima bentuk ni holongi marpanarihon. Jadi molo dang adong ngulu na marpanarihon, dang adok kolong ni rohani. Marlaku do itu sude. Marpanarihot tu dongan na, marpanarihot tu aka na dijabuna. Songon na mga rupa ni, ina tuwe-tuwe na julu, sa didok de, sarihon ang game, sarihon na bang, sarihon ni bottom. Jadi dang dipahabis sude tokolat di bana. Molonunga songon ni si Mokus do guarni, si Rakus do guarni. Na padua hodang jadi manako, jadi manako dos doi dang makaulongi dongan. Mergabus. Masih pa ototoa, di ototoi dongan na. Horas na mangototoi, horas na ni ototoa, ninna rupani. Baru dang jadi manolon-nolon marhiti guarni Jehovah. Demi Tuhan, demi Yesus ina. Salah doi, dang bui manolon. Dang bui kita bersumpah dengan nama itu. Dang jadi mangarupa, manang madobo, memeras. Jadi moloholong rohatta tu dongata, dang jadi madobo, dang jadi memeras. Dang jadi buraan halak nanengel. Baik kok kamu maju nuaing, nganengel, diburai muse, bedi bigi. Pertuktuhan, mabay pertuktuhan tu akan nama pitung. Ngai boto mapitung, itu gutu lubang kan? Dang jadi papiol uhum. Dang jadi marnida-nida bohi. Palea halak na pogus, pasangap halak na sangap. Dang jadi mangalak manaruhon hata makatadongan menggosi magwarnionati. Ida holat tuhodo kudokin na. Lau musi tuida na nasanay, ida holat tuhodo kudokin. Ialap itaruok katay. Dang jadi makosom dongan. Dang jadi mabalos najat aloni najat. Jadi arong madok songonon. Mulai danggur hodok batu, danggur do pisangin na, dang boy tok songoni. Molo pisang na belga, bau kacik do no sebatu. Jadi molo adong makacit tiho, tangyak kotagonan. Jadi jangan membalas kejahatan dengan kejahatan. Dang jadi marsuni-sunian roham tu anak ni bangsom, menuntut balas. Itu tidak bisa. Jadi muluhu catat adong masa puluonom nakil larangan ni. Majujui nakiningan marpanarihon 10 15 ma larangan ni. Tabayakom manuai. Songoni mahita patuduhon holong ni rohata tudongata. Patuduhon holong ni rohata maradopon akan ataha holongi i. Jadi dak pola ikon marpuisi marpuitis hita rupani patuduhon holong ni rohata dah. Patuduhon mai marhite sikapta, marhite pangalahota, marhite panarihonota di nasida. Disihita nungabe patuduhon holong ni rohata tudongata. Margugu jala di pasu-pasu tuhatta mahita patulus sosa. Amin. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan, diajari ho kami marhiti hatam. Asa mangulu di bagasan holong ni roha. Pasu-pasu mahatami, suatu di bagasan roha nami. Asa di parbuihoni parbui na dingkan, parbui na tonggi. Dayon nami, dayon niya kadongan nami. Pasu-pasu na nga kapartangyangan na hupatupahami dito nga ni bagas nami be. Pasu-pasu keluarga nami, pasu-pasu akan nahula kami di hutan ang dibalian pe. Asi maroham di kami Tuhan. Marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian buku edeta 410 sada ayat sada do ayat 2
laus tapa pungu peliata. Songgop Tuhan minadi jolomo oto dini debataki uhir patik muturo hatinon oto dini debataki mereng sihol mudi haroromi molohoro dahisar odiki didihon ma tuawon apimi oto dini debataki sutotim aluahonawon alurama odebata berendagi kutodi kudison alurama odebata nauma panabati soarami isap ni daging sado diriki namangarsa hitokron todipi paluama odebata. Tatangyakon mapiliata tuadupan di debata martangiang mahita. Ale debata ama namin na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Kupasahat tami masyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hutus di julom, pasupasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rak mahita mangidu di tangiang alea manami. Alea manami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapare, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugi hutu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na punahara jaon, doho taguguon, rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Didongani asini rohan itu hatta Jesus Kristus, dohot holong ni rohan asia debata mata. Dohot parsauran nito di porbadia mahamusa luhut na. Amen. Horas marihita sa luhutna akama nami dohot ina nami jala molo tungadong akasi panganon taparadi rak mangatom mahita taingot jolo martangiang. Horas marihita sa luhutna.